Bonjour à tous et bienvenue dans ma salle de classe virtuelle. Leçon numéro 6. Aujourd'hui, je serai à la plage avec mon amie Lucille. Hello everyone. Lucille est originaire de Kisumu, au Kenya, donc pour cette leçon, vous aurez l'immense chance d'écouter un accent différent. Revenons à notre petite histoire. L'été est enfin là. Lucille et moi sommes en vacances, loin de New York. Veuillez écouter ce texte et essayer de comprendre le dialogue. N'oubliez pas que le texte est disponible par écrit sur ce podcast. Je vous invite donc à le lire. What a beautiful day. Yes, it's hot. The sun is hot. I'm hot. Yes, but the water is cold. I am cold. Do you have some water, please? I'm thirsty. Yes, I have water. Do you want to drink? Yes, I want to drink. Thank you. Do you have a sandwich, please? I am hungry. Yes, I have 2 sandwiches. Do you want to eat? Yes, I want to eat. Thank you. You're welcome. What a nice day. Yes, I'm happy. Me too. Écoutons ce dialogue encore une fois. What a beautiful day. Yes, it's hot. The sun is hot. I'm hot. Yes, but the water is cold. I am cold. Do you have some water, please? I'm thirsty. Yes, I have water. Do you want to drink? Yes, I want to drink. Thank you. Do you have a sandwich, please? I am hungry. Yes, I have 2 sandwiches. Do you want to eat? Yes, I want to eat. Thank you. You're welcome. What a nice day. Yes, I'm happy. Me too. 1. Vocabulaire. Commençons par passer en revue les mots déjà appris. Nous avons appris que today signifie aujourd'hui. C'est un mot composé contenant le mot day. Today. Sur la base de cette racine day, que pourrait signifier What a beautiful day. et What a nice day. vous avez deviné, ces deux expressions signifient quelle belle journée. Nous apprendrons le pronom what plus tard. Mais pour aujourd'hui, essayons d'apprendre ces deux expressions par cœur. What a beautiful day. What a nice day. Petite note. Vous vous souvenez de la leçon 5 quand notre serveur Bill souhaitait une bonne journée à ses clientes? Il disait Have a nice day. pour passer une bonne journée. C'est encore et toujours le même mot day. Quels autres mots et expressions connaissons-nous déjà? Le soleil. The sun. The sun is hot. Très. Very. The water is very hot. S'il te plaît. Please. Merci. Thank you. De rien. You're welcome. Je suis heureuse. I am happy. Moi aussi. Me too. Quels sont les nouveaux mots? Chaud et froid. Hot and cold. Le soleil est chaud. The sun is hot. L'eau est froide. The water is cold. Il fait. It is. Vous connaissez déjà The sun is hot. pour le soleil est chaud. Que signifie? It is hot. Cela signifie il fait chaud. L'expression it is est utilisée pour parler du temps, de la météo. Il fait chaud. It is hot. Il fait froid. It is cold. Il fait beau. It is sunny. C'est nuageux. It is cloudy. 2. Grammaire. L'auxiliaire avoir. To have.
Je suis sûre que vous doutiez qu'il allait arriver. Nous avons rapidement appris to be pour parler de l'auxiliaire être, mais qu'en est-il de l'auxiliaire avoir? Commençons par réviser l'auxiliaire être, to be, de notre leçon numéro 3. Je suis, I am, tu es, you are, il est, he is, elle est, she is, c'est, it is, nous sommes, we are, vous êtes, you are, ils sont, they are, elles sont. they are. Petite technique pour se souvenir d'un verbe. Supprimez le féminin et conjuguez le verbe plusieurs fois à voix haute comme ceci. I am, you are, he is, we are, you are, they are. I am, you are, he is, we are, you are, they are. Conjuguons maintenant l'auxiliaire avoir. To have. J'ai, I have, tu as, you have, il a, he has, elle a, she has, ça a, it has, nous avons, we have, vous avez, you have, ils ont, they have, elles ont. they have. Utilisons maintenant notre technique pour nous souvenir de cette conjugaison. I have, you have, he has, we have, you have, they have. I have, you have, he has, we have, you have, they have. I have, you have, he has, we have, you have, they have. Exemple soutiré du texte. Tu as de l'eau? Do you have water? Oui, j'ai de l'eau. Yes, I have some water. Tu as un sandwich? Do you have a sandwich? Oui, j'ai 2 sandwichs. Yes, I have 2 sandwiches. Notez. Lucille dit I am thirsty. pour dire j'ai soif, I'm hungry. pour dire j'ai faim. Ensuite, nous disons I'm hot. pour dire j'ai chaud, I'm cold. pour dire j'ai froid. En anglais, nous utilisons être et non avoir pour parler de la soif, de la faim, de la chaleur et du froid. Ces mots ne sont pas utilisés comme nom, comme en français, mais comme des adjectifs. En fait, ils signifient vraiment je suis assoiffé, I am thirsty. je suis affamé, I'm hungry. je suis prise de chaleur, I'm hot. je suis mort de froid. I'm cold. Vous voyez qu'il est également possible d'employer l'auxiliaire être en français. Et enfin, vous verrez souvent I apostrophe M pour I am, you apostrophe RE pour you are, it apostrophe S pour it is, etc. Ce sont des contractions de verbes principalement utilisées à l'oral et à l'écrit informel. Le sens reste le même, mais l'intonation change. Écoutez. I am cold. I'm cold. You are welcome. You're welcome. It is hot. It's hot. Enfin, afin de pouvoir traduire le texte, il est bon de savoir que Do you want to drink? veut dire tu veux boire, Do you want to eat? veut dire tu veux manger. Mais nous n'allons pas apprendre ces verbes aujourd'hui. Je crois que vous avez déjà la tête bien pleine. Maintenant que vous comprenez le texte, veuillez répéter après nous. What a beautiful day. Yes, it's hot. The sun is hot. I'm hot. Yes, but the water is cold. I am cold. Do you have some water, please?
I'm thirsty. Yes, I have water. Do you want to drink? Yes, I want to drink. Thank you. Do you have a sandwich, please? I am hungry. Yes, I have 2 sandwiches. Do you want to eat? Yes, I want to eat. Thank you. You're welcome. What a nice day. Yes, I'm happy. Me too. That's it for today. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à me contacter sur bbonclody@gmail.com ou en anglais bbonclody@gmail.com. Au revoir Lucille et merci beaucoup. Goodbye, everyone. Au revoir et à bientôt.